Кӑҫал Чӑваш Ен тӗп хулинче 18 ҫухрӑм ытла ҫул тумалла. Юсав хыҫҫӑн 16 вырӑнта транспорт такӑр ҫулпа чупмалла. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫсене паян ку тӗлне вӗҫлемеллеччӗ. Анчах та иртнӗ эрнесенче ҫумӑрлӑ тӑни вӑхӑта улӑштарма хистенӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫул ҫинчи ӗҫсене пӗтермелле. Ҫапла палӑртрӗҫ паян хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Кунта пухӑннисем вӑрттӑн ӗҫлекенсен ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсене тупса палӑртассипе яваплисем кӑҫал ҫур ҫулта 970 хут ытла ҫула тухнӑ. Ӗҫлӗ ушкӑн 7000 ытла вырӑнта пулса килӗшӳпе ӗҫленине тишкернӗ. Йӗркене пӑхӑнакансем ытларах суту-илӳ вырӑнӗсенче пулнӑ. Хула халӑхне турттаракансем нумай чухне ӗҫ килӗшӗвӗпе тӑрӑшманнине шута илсе 319 маршрута тӗрӗсленӗ. Ҫурт юсанӑ ҫӗрте те саккуна пӑсакансем тупӑнаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра хваттере тара паракансем йышланчӗҫ. Вӗсене те тӗпчет ушкӑн. Пурӗ вара 4000 ытла ҫын вӑрттӑн ӗҫленине тупса палӑртнӑ тӗрӗслевҫӗсем. Ҫакӑн хыҫҫӑн 2500 ытларах ҫынпа тӳрех ӗҫ килӗшӗвӗ тунӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн 1600 ҫын уйрӑм предприниматель тесе хутсем хатӗрленӗ. Час-час ҫула тухни хула хыснине хушма укҫа кӗртме май парать. Ҫур ҫулта Шупашкар хыснине 9 миллион тенкӗ ытла хушма налук укҫи кӗнӗ. Хула ертӳлӗхӗ маршрут хуҫисемпе тата хваттере тара паракансене тупса палӑртассипе ӗҫе вӑйлатмаллине каларӗ. Йывӑрлӑх пур, анчах та тӗп хулара килӗшӳ тумасӑр ӗҫлекенсене пӗтермеллех, терӗ Алексей Ладыков.